wabarakatuhu. Lezidun dustó báiyain asó, beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja Bormar bútottu kessú cúndor cúndor hóbor uçér. Tokoriban dase militari mora beci mari félaiye aijja 118 zon. Éçe uggúa dase furan gonti asé. KNA hoódde Kaya Prene Cáto cóoror elakat mazé januarir 7 tarikót mazé mazzíl de gáñthi uggúare Bormar militari mora híin yá ítara hóbor niyalai no de. Aijja hóbor híin ó niyalai diyé, aijja yó maijjé uggúa tará. Fura Bormar mazé dase aijja yó militari mora gonti beci, ar dhákottú dase ICJ ttú mamala uçí aiyé de yíanolla 3 tarik foijjé de Bormattú zaa foribó de yíanolla Bormar pablik ókkol dase boóut dhoilla bodhoilla Borma koum ókkole dase kartun ókkol banarúa Min Aung Hlaing ore dase dudór botol diyóre lenda funda goríyore dhákottú dase ICC ar dhákottú ICJ. Tor matát dóri dase toré hondilla goríbo hoóiyoré baade dase Borma koume dase ekkaná gorí túra múra kúci óiyoré kartun tartun banadde dehá zar. Yar agottú Bormar militari nemi cílling gorí hoóiyoré Rohingyare jenosaid gorí ekkule fargarái diyé de thaimor mazé Aung San Suu Kyi re thok kembói hoóiyoré militari házai mazai diyé. Pablike dase rastat neeli beci sopot gozzíl, thóoro neeli reinla thóoro sila congma hoóde dase sudama ar yá añárar buraburir hotát. Ín uddá neeli aró hondilla dase zoo dil. Te ehónor thaimot buríre gólai félaiye, oçé ICJ t mazé dase mamala muúntu aigiyé goi. Te yiánot mazé dase Bormar mazé ehón Borma koumore dase Bormar militariye zulum gorédde hétolla. Te ítara koum dase túra múra kúci óiyoré baade dase fil kartun ókkol dase banadde dehá zar. Te iín beggúnoré milai loiyóre aijja tokoriban dase 118 zon foijjonto Bormar militari mora gonti re dase tulí deháiye. Éçe 7 tarikór mora adde dase dóri félaiye de januarir 7 tarikót eriya éçe 42 zon iín furan gontire aijjar fúañti fit gorí diyé de. Aijja ítara KNA ókkole etodine no tulé, te aijja tulí diyé. Tarár elaka, Cáto cóoror elakar mazé dase gáñthi ekkanottú dase tokoriban 32 zon foijjonto dase tará mari félail. Januarir 7 tarikót eri 10 zon foijjonto ziyañta dózzil. Iín yían aijjar tarangor mazé tulí diyé wa. Beggúne 118 zon Bormar militari mari félaiyé, no zon anik dase PDF aijja mair háiye en hoódde eriya. Toi eçé becbák maijjé de hátiyar doijja bagi ókkole wa. Toi yá buzíso, Bormar hálot, Bormar mazé ehón beci militari ókkol dase mair hár. Ar dhákottú dase Bormar mazé tokoriban hísab gorí sailé ehón hátiyar doijja bagi 1 lak foijjonto milai zulaiyóre asé. Te yá PDF foila 40-45 házar bonnil, yar bútore dase ítara lakor uore PDF fors ókkol boniyóre, ziyán niki Kecingor kontrol goijjé de KIA r bagi ókkolor elaka asé. Te tará Bormar militari góli no fare de zaga yíanot mazé Bormattú dase éilla dhoilla bodhoilla Bormar fuain ókkol, hár koumor fuain ókkol, e PDF or training de de uruskul goríyore Kecing Prene KIA r elakar bútore eriya. Toi yá 1 lakor uore PDF tará training der córu saman loiyóre, baade dase córu saman no táileyo training or cúrudde gas loiyóre de de. Ehónot mazé Bormar bagiyó zodi 1 lak táke de óito gile 2 lak hañsahañsi Bormattú dase fous ókkol boni zargói, pablik fous loi hátiyar doijja bagi loiyóre. Te Bormar mazé dase militari dawa goré de dase 3 lak, 3 lakot fottí din zodi edún edún háile yián to háftar bútore oçá hottú dase KNU hoódde, Keyin bagi eriya. Keyin bagiye dase tará berai surai dóriyóre, tokoriban yián to 2 háftar bútore eriya. Januarir cúrur lóti dase 2 háfta ódde eriya, 2 háftar gontir bútore tará 159 zon foijjonto dase 2 háftar mazé bana tarár bagiye mari félaiyé. 100or uore dase tará Bormar militari gáil gorí diyé, héçe 10, 12, 13 zon dase Keyin bagi moijjé. Éçe duwá partittú moijjé, uggúa dase KNL ottú moijjé, ar uggúa KNDO ttú moijjé. Toi Kaiyaye beci gorédde, Kaiyar bagiyó dase beci cúndor gorí aró maredde dehá zar. Endilla ar kessú zinai maribálla tuáñra dua goró, Bormar mazé dase hár koumor hátiyar doijja bagi óite, PDF fous óite beggúne mili zuliyóre, training diyóre baade, muúmikká zaite zaite Bormar militari zedún asé, hátiyar doijja bagiyó hédun ói zaibi. Te hédun óile ya Bormar militari borái faribó né tarár loi, taráttu Bormar militarittu hátiyaror zur asé deri, taráttu pablikor zur asé. Te ya buzí fara foribó, Bormar hálot ítara yó dase ICJ, ICC r fisé fisé duñrodde dehór. Te ya en thaimor mazé dase Ruáingar gunottú yó, Ruáingattú yó hom az hom dase 20-60 házar, no faille 30 házar foijjonto dase Ruáingar nojuwanor dase fous bonon sá. Kiyólla jenosaid gorí añárar mamala kuçor mazé soledde hétolla. Yíanolla bóli dase fura koumottú dase ekkán sis beci buzón sá, kessú nojuwan Aij foijjonto zolor bútore de dekké de, taráre strong gorí di, taráre mozbut gorí di, tarár fisali dase fous ókkol barái diyóre hár koumottú zendilla ehón Bormar military loi mukabela goríbolla, zar right olla te, zar dhéntu akkór olla te, añárattú de beggún sák gorí lefélai hísabe dhéntu akkóre no, añárar hók añárattú lage do, añárar zagagán. Te ei zagagán olla beggún ekkána gorí dase kucíc goríba buli ummid gorír. Bormar military dase Rohingyare zendilla Uttor Arkanot neme shelling gorí hoiyóre zulum goijjé, héndilla fura Bormar mazé en ekkán zaga nái de zulum no goródde. Rohingyare zendilla gorí maijjé, zendilla gorí furai diyé, hár zaga bor zaga Bormar military dase héndilla gorí furai der. Rohingyare zendilla gorí maijjé, e Borma koumore dase héndilla gorí marer. Yián to hoddinot dase kessú mediattú ekkán fit gurer, fitottú mariyóre dase hondilla gorí félai deri Bormar military hare maijjé de Bormare, hoçé en hoité sailé, Moggoi Dhengor mazé ere Tensir ere. Moggoi Dheng hodin dase beci asóli Borma, asóli Bormar ere dase Bormar military mariyóre dase fitore hondilla gorí félai, sessa gorí félai ba. Toi ei fit ekkán dase beci duñrotte dehá zar, onorar montú di Rohingya báiyaindor montú ekká gorí sai sai ekká háñsiyó faribá, gairot gorá foribó, bana háñsile noóibo. Ar zeilla gorí ore dase fura dil héndilla ek haza dase ya matár mala adde fura sai fadde, Bormar military public ókkol dase e fura di féladde eriya 10 zon, fañs zon, tin zon, zare zeddúrot fa zongolor bútore zagora diyóre baade fura di féla faijje zaiyóre dase ahárittú sai fa. Noóile dase lowot thal fa, noóile gañtor bútore fa, héndilla gorí ore goródde eriya zulum. Uggúa naggar fuare dóri bolla fundúr farar mazé dase aijja hoddin lóti óiye, ottú ki goródde, bum dháler dóa, Bormar military. Toi hétolla iti zulum hono honikkar mazé eri no der, agagura baraiyóre zulum gorer, public ye dase zeén gorí fare héen gorí dase, taré dinottú dine tar military dase ziyót toiyót mazé dóri dóri mari félar, héndilla dase ar baggula fuçai fuçaiyóre ziín niki dase, itar bank tank asé, endilla Mandalay mazé yó dase dhoóñr ekkán kuthá foijjonto nac gorí félaiye, hár zaga bor zaga endilla Bormar military yó dase, Bormar military ziín niki sodori goré, taráttu dase ziín company ókkol asé, baade dase hítara saman inore fura Borma koume dase estemal no goríbolla hás gorí dase Kecingare eçe teçe gotá hailla foór lóti Mema biyaror fata asé de inore dase garir tole diyóre dholer. Hár Bormar kuna ba kuna Bormar military tinnó sairgúa companyr samanore dase ziyántu fai yíantu dase loiyóre baade hótom gorer. Toi ei sis inore buzí fara foribó, ítare dase Bormar military komzur goríbolla, military eçe faida no zaibolla, zedún company asé saman inore dase zedún tedún dóri félar, rastat faile furai di félar, public e dóriyóre eriya. Toi endilla goríyore system loiyóre Bormar military inore emottor mazé dase lenda goríbo de yián dehá za. Toi en time or mazé dase añára Rohingya koumottú yó gorónor bútore baáre beggúnottú buzá foribó. Bormar tabbigirire eri diyóre ítara cailor bútottu hári zaiyóre. Toi ó báiyain, fit yián dase mui yiántu tulí diyum. Hondilla gorí Borma koumore maredde ítara fit udde ere dehádde eriya. Iín dase Moggoi Dheng, Mraingar cóoror elaka 10 Kuriyan foijjonto dase tará fara tú manúic dái óiba. Éçe bútore dase farar mazé, dát mazé zaré faiyé, military dóri dóri gíri gíri ere dase maredde eriya. Toi ekkán sis báfa foredde, toi fura Borma, Bama Breto Belum hoódde yíanor bútore dase Bormar tinnó sairgúa company, military company saman, ze saman óibo goi, rastat mela der, hótom gorí félar. Toi yían dase fura koume gairot gorí goródde, hás gorí dase Rohingya koumor bútottu dase beci gairot homi giyé de dehá zar. Aij foijjonto dase Mog Bormar tabbigiri dalali goríbolla, baade komiti hámolla, farar dase óicoremo hámolla, ódode giyóre Bormar military dase thiañ dito za. Honó ekkán dhak loibolla yó dase thiañ dito za. Military loi hórai no faille baade dase Mogottu loibolla kucíc goré, baade dase Mogore hókumot banaiyóre baade maniyóre dase éçe ítara dase uran háiye adde gail fúni fúniyóre zindigi bór tará zulumor tole táibolla kucíc goró. Ó báiyain, bodoli félo, hás gorí dase añárar koumor kessú murubbi ókkole foijjonto dase hotá yiánoré buzí no fare. Hár thaimor mazé dase Mog Bormar tolla goríyore koum inore dase rakíbolla kucíc goré. Fura Bormar mazé ítara saman fela di diyore dholi dholiyore rastat mazé hótom gorí dedde thaimot foijjonto añára Rohingya koumore dase Moge ekkini gorí miçá diyore eçá hottú dase kéla der, eçá hottú en gorer en hoilé tuáñra Mogore hókumot bani diyore dase boi táko, ar hodúne dase tuáñrare manaibolla kucíc goré. Kessú elomdar activist ókkole. Toi iín beci gollot, aij foijjonto fura Bormar hálot situation hondilla, añárar koumor situation hondilla. Hás gorí Rohingya báiyainor bútottu aij foijjonto dalali gorí ikká de ikká media mazé dase interview dodde iín dase beci begairoti hamor. Kiyólla hoitó sailé fura Bormar koum edde kiyó ki Bormar military gundagiri hótom goríbolla tará jan mane, ana hórkot gorédde iín hótom goríbolla. Toi aijjó foijjonto añára Rohingya koume no buzír, añáráre genocide gorí baade añárar maa boinaindóre hótom goríyore bana 25 August de 9 October ore onorá zoriya banai dehái do. Yar agottú edún genocide zulum goijjé de 2012 foijjonto, edún maa boinain aijjó foijjonto Bormar military átor mazé, keitor mazé táki giyé de iín onorá gairot no goró. E matáttu goillé o matár gúne háñco, e matáttu goillé o matár gúne háñco. Doinor gúnore goillé uttoror gúne háñco, uttoror gúnore goillé doine háñco. Toi beggún ek zagar manúic, añára de asé ekkán Arkanor manúic, beggún ek koum. Toi añárar bútore de asé ze saillúa salaiyóre Mog Bormaye aijja 60, 70 bosór fán añárattú faida hásil gorér, añárar nosolore foijjonto gulami zindigi gorí félaiyé, gulam banai félaiyé. Te gulamottú uddár óibolla fura Bormar koume de asé kucíc gorédde thaimor mazé añára aijjó no buzíyore, fura Bormar mazé Bormar military saman ókkolore théngor tole diyóre, urer garir tole diyóre dholer. En thaimot foijjonto de asé añára Bormar military de asé saman no, ítarare de asé baf dhakibólla, Mogore baf dhakibólla, hontú ekkán dhak far, hontú duwá gudá baníbo, hontú ekká ócor óibo, ham faibo, en fañrot foijjonto de asé añára yíanor uore lalsí goríyore, toi baade agent boniyóre de asé ekule ekule nizor nojuwannúnore bodnami goríyore, manúiccúnore de asé dukkót di félaibólla, baade onorá kucíc goró, fura koumún dhufái dibólla kucíc goró, kucíccán meérbani gorí no goijjó onorá, iín gollot óibo, fura Borma thiya dhékka ói giyé goi, toi bana uggúa Rohingya koum gúri gúri aijjó foijjonto de asé, kessúye de asé giya Borma NUG r dalali goríbolla boi táke, ar kessúye baade de asé military dalali goríbolla boi táke, ar kessúye Mogor dalali goríbolla boi táke. Ó bái, en ekkán sis de asé añára tuáñrattú buzá foribó, añárar ek lombor ducmon óiye de Mog, dui lombor ducmon óiye de Bormar military. Toi iín ísab gorí saá foribó, tin lombor ducmon óiye de asé Borma koum. Ére baade de asé fura thainesa koum hoódde iín. Kiyólla uggúa koumore 70 bosór fán zulum gorédde, ítara zani uní iín hodún indigenous thainesa koum de yían zani baade foijjonto ítara loi dhet failiye de asé nizam mari táke. Dikká faikká de asé uggúa koumore zulum goráiyore beggúne nizam mari táito de koum. Aijja zulum tarár uore fori giyói ar rasta añárar yíanor fisali dórer. Te en ekkán thaimor mazé aijjó foijjonto zodi Bormar military de asé honó ekkán akkuáre loiyóre solibólla zodi gorónor bútore baáre zodi kucíc goródde óite gile, iín bicí gollot óibo, koumore dhufái no diyó, aijjó thaim asé mor báiyain. Beggín de asé onorá ekkán buzó, nojuwanore age diyóre hók luwa foribó de, Bormar oinno koume zeilla kucíc gorér, añárattú yó kucíc gorí luwa foribó de, yían beggúnottú dhemakot ano. Te hás gorí ó báiyain só, aijja yíantu de asé mac 2 mac, 3 mac, 3 mac fán, takriban Cem Pene, Uttor Dhakot mazé de asé zibá MNDAA kuk bagi asé. Íbare Bormar military de asé hótom goríbolla. Zedún niki uottú nisottú zaiyóre baade de asé mukabela goijjé, fight goijjé, beggúnor mazé lenda goríyóre de asé uggúa hátiyar doijja bagi, dumrai farera. Fottí din de asé maredde. Aijja yó de asé Mokong ar ére de asé takriban 15 zon foijjonto mari félaiyé kuk bagiye. Héndilla fottí din marat asé. Cólo saman hodún hári félaiyé só. Bormar military de asé zuti zuti ítara ekká nol golaiyóre baade de asé murar gúinna loiyóre, honó hañsa loiyóre, félaiyóre baade de asé faijja thiya niliyóre, hátiyar doijja bagi moóntu tákiyóre, mariyóre de asé ziín fai ín de asé taráttu de asé hári loi féladde. Ín de asé bicí kimoti kimoti ostoro ókkol itaráttu de asé ziín niki giya tufot dóile onorá gula dehór. Te ín ziín niki hári loi félar, ínor kimot bicí asé. Fottí din fottí din Bormar military de asé hodún hodún luksán gorí di félar fura public óite bagi ókkole dóriyóre. Te ín gairot gorá foribó, ín de asé bicí hom koum. Kuk engor bútore de asé, Céilelun toloror mazé de asé kessú iskulla fuain zaiyóre de asé ouz dil goi de. Noóile kuk bagi hoódde íbar mazé de asé ítara, e matar mazé de asé ítara hoó bagi asé. Aijja híine uggúa military Bormar endilla powerful hoódde íbare húñc forai félai farer. Zetúnot zaibo zoggói, 100 táile tará mare, 150 táile tará mare, 50 zon, 60 zon, 70 zon. En ekkán thaim nai de Bormar military goliyóre entu de asé hári niyeli no fare. Héndilla gorí féla foribó Bormar hár zaga bot zaga. Héndilla tarár de asé kubain ócok gorí fare de asé, tarár kessú de asé, tará kontrol goijjé de zaga ókkol beggúnottú asé. Héndilla bana añára Rohingyattu nai diya. Toi hás gorí de asé oinno bagi beggún hár planet mazé de asé bagi ókkole zaga ókkol de asé taráttu kobza goijjé óiye bec bák. Toi uggúa koum añára Rohingya koum táki goi de. Ó báiyain, himmot goró. activist ókkol, ziín niki cétenai górot táikke hoógga báiyainde cétenai íinoré eri fura koumoré bukot loi fura noujuwanoré muúntu di e thaim ibár mazé endilla goríyoré asbab hodin, gonimotor mal hodin dase engorí lodeya, oinno koume lodde deikká né, endilla añára noujuwane yó dase thái thái loiyoré dehá. E fura koume zodi sáat didde óite gile itarar dóil dase añára noujuwano dase loi faribó. 9 October lóti dase itararé dase onora strong gorí nodonor zoriya. Aij foijjonto oinno bagi ókkole dhála dhála loi farer, añárar gúnottú dase saái táa forer, komzuri ziyán asé, yíanoré dase fura koume dóriyoré, bára diyoré, muúmikká théliyoré dase, noujuwanor bol loiyoré, Allar nam loiyoré, fura koum dase uggúa óiyoré, activist holom loiyoré, leká óiye óite loiyoré dase, endilla añárar moloi ulama ókkol loiyoré, awam báiyain beggúne nobuzídde íin ekkán sisoré buzí zodi añára muúmikká zaidde óite gile Bormar military dase hári nofaribó. Oinno koume zendilla hári loi farer, añárar gúne yó dase loi faribó, añárar gúnottú yó dase yíattun aró ki asé, himmot hodin, hás gorí dase, añára ki koum, Rohingya koum, añárar dórmo ki, onora hoói faro, añárattú beggúnottú aró himmot óibo. Lekin añára himmot sára goríyoré dase, ebbáiyor fisali ebbáiyor lagi táki tákiyoré, toi añárattú gorá foredde íin añára nogorí oinno koume gorí felar ba. Só tamacá só na, Bormar hálot hondilla. Fottí din kúli feladde Bormar militaryr hoós dehór onora. Bormar military ya dóri féladde, mari féladde, lenda gorí féladde rastat mazé. Tuáñra beci zulum goijjó koumoré hoiyóre. Toi yiántu dui ek din age eçé hottú ya baade Tanggaingor eçé e fulicor gari ekkánoré baggula fúça diyóre darega só baade se lenda gorí hoórgún loiyóre bana dase baiththá baiththá feénno raké de. Héen gorí féla noforé, fura Bormat ya zedún koum asé beggúne berai dóijje de thaimot. Añárattú yó báiyain berai dóriyoré dase añárar maa boinor bodola iín loibolla beggúnottú kucíc gorá foribó. Ziín niki añárar bútore ekkán anmon ettilafi asé, yíanoré eçi aijja 4-5 bosór fán ebbáiye loi ebbáiye gorí saiyí, añára faida ki faiyí, añárar notijat foóñsi nofarí, notijat foóñsi fare fán. Aijja 2022-or bosór, ibát mazé óile dase fura koume berai dóijje de, fúañti añára yó dase berai dóriyoré añárar zominnán añára ekkána gorí dase hásil gorí farí né, sai beggúne ekká kucíc goró na báiyain.